Myanmar News.com Russia rama zinmek Myanmar sipailal General Min Aung Hlaing Russia President chu a level pui mutumin akala a mutheilo Russia rama zinmek Myanmar sipailal Senior General Min Aung Hlaing Russia ram ho tu ber President Putin chu ka level pui Commander in Chief of Defense Service thau ania lom ti in mutumin appointment a dil thu riat ania amai ro chu Russia President chuan tun tumatan chuan ama mu theidon lo thu Russia sarkar thu puang tu Mr. Dmitry hne tangin thu adong ani Senior General Min Aung Hlaing hian Russia President a mu theilova Russia Rama National Security Council Secretary Nikolai Patrushev nen ero chuan ti ko chang soina hun ero siam sak ani Myanmar sipai ho tu Min Aung Hlaing hi ama ni na diktak chu Senior General reng ni in a pension hun to nuwa ma ni thu a thok chun zom zel tu ania an ha chel diktak zok chu Commander in Chief of Defense Service ani Senior General Min Aung Hlaing hi ani na taka chuan Russia ram Moscow khuwa nei tur ni thum o tur ju ni som ni pa ni atanga ni som ni pali 9 Moscow Conference on International Security meeting a Russia Defense Minister Sergei Shoigu in a soma wang maya kal ani ama le ama ain ngai ve dan chuan ram pakhat ho tu ber de facto leader anga ain ngai ani ain ngai ro puite lul ve nen Moscow airport avat hen meu chuan Russia Defense Minister Nuayan hachel zinga ni na chel sang ber a level pui diktak zok Russia sipai ho tu in alo muaka ti chuan thlona chhunga tangin aron chuk chu an hoi vela lai pui voi somni pakhat ka brithum vu a red carpet le guard of honors ten khuang pui khuang te le to torot hamri nen an lo mu arin te lul nen then zola kanau van loma sarep zorna ang ven motor le ka chuan tirin an phur phei ta hlop mai sia alung oi vak lo melani mi ten min chiar min thlir nge kaum dan zong an hailo ve ti hlala hrengai mi alo in tilal em Min Aung Hlaing chuan a level pui emo ati thin Myanmar President Utin Kiole State Councilor do Aung San Suu Kyi te angin President Putin a chuan ram pakhat ho tu ber khual tha angin alo chhono zong lo mai ama hi sipai ni chung si in President ni chak em hi ania Sarkar masa Aung San Suu Kyi tram chungpo khan ke hi Vice President din puna om kani ti in atong vai fo thin ril rulam chian lo na President ni chak na symptom nei ania purhekima enkol amamo hle ani atak taka ani na le laldan indot anma ni sipai ho ngei siam dan puya po Commander in Chief hi chu SI number 7 chau ani Myanmar Government Protocol List pakhat na President panni na Vice President 1 pathum na Vice President 2 palina pithu hluto Chairman Speaker of the House pangana amiau tha hluto Chairman parukna Chief Justice of the Union pasari na Commander in Chief of Defense pariat na Chairman of the Constitutional Tribunal pakuana Chairman of Union Election Commission somna Deputy Commander in Chief som pakhat na pithu hluto Vice Chairman som pahni na amiau tha hluto Vice Chairman som pathum na Union Ministers som palina Union Attorney General som pangana Union Auditor som parukna Chairman of the Union Civil Service Board som pasari na Chairman of the Central Bank of Myanmar som pariat na Regional Chief Ministers som pakuana Coordination Control Officers Army Navy Air Force som hni na Military Lieutenant General som hni pakhat na Judge of the Supreme Court of the Union som hni panhni na Members of the Constitutional Tribunal somni pathumna members of Union Election Commission somni palina
members of the Union Bill Committee, somni pangana Public Accounts Committee, somni parukna Committee of Parliament Rights Committee, somni pasarina Government Guarantees and Accountability Committee, somni pariatna Regional Commanders, somni pakuana Deputy Ministers, somthumna Deputy Attorney General, somthum pakhatna Deputy Auditor, somthum panina members of the Union Civil Service Board, somthum pathumna members of Nipido Council, somthum palina Regional and Provincial Cabinet Ministers, somthum pangana Directors from Defense te anni. Mandalay khopui chunga sipaile PDF te inkap tan data han post nisom ni panhi sang ni som ni pakhat Mandalay khopui chanmia tazi township somnga pali kongkwal boarding school building pakhata People Defense Force PDF tomna chu tukinjing dariat vel khan military council sipaiten hualin an kapa PDF lampoin an kaplet ve bok ani hetie anin ka nuloka sipai lam chu an ron pung chho zela Mandalay kul chunga tangin teng pathum zet an ron khal chuak ti mita mutu te chuan an soi ani PDF lam chu in thiar film tawangin social media lama soi ma se media then khat te chuan tun thlengin an la tol chuak theilo ni in an tar lang he in ka na wangin somnga pathum kongpuya bu fai phur tlangwal pakhat nungzang le kuta ka fu ani thu riat ani ma se mun himlama ruaya enkol ani sipai tele PDF in ka na hian thi le hliam anom thu riat alani lo ma se news then khat chuan sipai lam pahni an thia PDF lam paruk man an ni ti in an tar lang bok ani Myanmar refugee ram thenom ten dong song turin NUG in ngen data han post ni som ni pahni sang ni som ni pakhat thole ni Myanmar ram chunga military council te chet na wangin mi pui then khatten har satnan tok na sa hleya in le lo tlan chiat sanin sahim nan ti in an ram then oma an tlan lut nual ani an tlan na ram then om te hian an thei ang anga lo dong song turin NUG sarkar chuan nimin kha nangen thu riat ani June ni som ni sang ni som ni pakhat kha World Refugee Day ania hemiden chen hian NUG sarkar le Human Rights Ministry te chuan thu chua siamin ngen na an thelu tani kumrei taksipai sarkar obbe na hnuaya in ngai sakna le mixing dikna chanvo za lo na om nuala Rohingya tiamin Myanmar ram chunga ethnic group 10 an then om Thailand Bangladesh le India ba ka ramdanga an ral tlan na sa hle ani UNHCR te chu dan chuan military council ten sarkar na an lak ma khan Myanmar ral tlan mi makta duai khat chuang anom thu le sarkar na an lak nu sipai te an che ta wang hian ral tlan mi nuai khat an punbel thu riat ani International Huapa Criminal Case puntir tu military council te che dan hi action na taka lak ani theinan tran rualangai thu NUG chuan soi ani ram chunga ral tlan te chen na le eile in tur nei lo te chom dol na le rampo na ral tlan te tran pui tu agency ho te ba ka eile in chom dol tu te man to lo turin nimin an thu chua chuan an tar lang ani khati zong kha ni le phot mai ro se ani khongaya min lo like saka min lo share sak zel turin in khoina karon dil tak meu ani mai ani